Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brand Bier. Klasjenere, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Katja Hens. Dees Mestreechse zangeres heet regionale bekindheid umdet ze de aafgeloupe 8 jaor onaafgebroke finalist waas op het Limburgs Vastelaovesleedjesconcours. De leedjes van Katja doon dinke aan de vastelaovesnummers van vreuger. Een welske en een merske. En dat is ook precies de bedoeling. Ich bin es kind altied mitgenómme in de traditionele Mestreechter vastelaovend. Dus eigelik ouch allein mer opgegreujd mit welskes en marse. Mit natuurlik Beppie es groet veurbeeld. En jao, ich vind ouch det det waal bie vastelaovend huurt. En ich vind ouch waal det det neet maag verdwiene. Dus mesjien gief mich det minder kans um oets te winne. Mer ich vind 't toch hiel belangriek um det vas te hawwe. Veer viere, hey, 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 de tied van ós leve. Veer höbbe hei ech de ierste pries woene in 't paradies. En veer gaon, hey, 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 ech alles geve. Eigelik waal opgevoed in ein femilie boe vastelaovend waal al in zaot. Ich ging altied mit pap en mam al mit in de optoch. En dao zuus se ouch foto's van, tot veur es kaartspel, tot ich 't jokerke bin. Nao miene nonk in de café, boe v'r same mit hiel väöl femilie vastelaovend vierde. Op e gegeve moment wils se natuurlik neet mie mit pap en mam mit. Mer lekker get stoerder mit de vriendinne de stad in. Zoe is 't langzaam ouch gegange tot ich op de basissjool hiel väöl deeg playbacke en optraeje en ouch al zinge. Jao, toen bin ich eigelik vanoet mien sjool en diverse anger baone docent gewore. En bin ich bie 't Sophianum kómme te wirke. Noe jao, Sophianum is natuurlik beruch um zien cabaret. En door 't cabaret bin ich eigelik ouch weer gaon dinke van: "Oh, is mesjien waal leuk um e leedje te make." En zoe kaom Vrouwlui, drank en väöl plezeer veur de dameszitting. Eine ganse daag allein damesplezeer. Sjöt in, sjöt in. Vrouwlui, drank en väöl plezeer. E fieske brouwe, dat doon v'r gaer. Manslui, manslui, weg d'rmit. En veer viere door. En toen woort ich gevraog um e leedje te zinge veur Mestreech, 'n insjrieving van Mestreech. En zoe is 't eigelik gewoen langzaam zoe gegange tot in 2014 ich de ierste kier mit höb gedaon aan 't LVK. Die bis 't hielemaol. Die bis toch ech 't allersjoenste in mien leve. Die brings mien hart op hol. Es dich d'r bis, is d'r weer hiel get te beleve. De ierste kier LVK, dat gaon ich noets vergete. In Grubbevorst, natuurlik de gedeilde ierste plaats van Spik en Span en de Toddezek. Boe ich zoe es nuikomer achteraan kaom es derde. En ich zal noets vergete tot v'r dao op 't podium stónge en tot Niek nao mich toe kump: "Wat bis dich eigelik gewore?" Zèk ich: "Jao, derde." En dus, jao, en tot 'r ech zoe kiek, zoe van: "Nae." En tot v'r hielemaol effe stónge te springe op 't podium. En van dao oet, jao, is 't natuurlik van, jao, metein waal van: "Noe mótte v'r doorpakke, want noe gaon v'r volgend jaor weer." En ederein straolt van gelök. Veer viere same vastelaovend. En d'r drei daag aan e stök. Wat eigelik waal hiel gek is, is tot ich eigelik beter lande in de umliggende regio es in Mestreech zelf. En v'r höbbe natuurlik hiel väöl collega's in Mestreech, dus 't is ouch hielemaol neet zoe erg dat ich miene weeg get mie boete Mestreech vind. En dat vind ich ouch hiel leuk, want 't is hiel bezunjer um euveral in Limburg te kómme. Mer jao, in dien eige stad, dat is natuurlik ouch altied speciaal. En langzamerhand begint dat waal ouch get mie te greuje, zèk mer. Dan krijg ik twinkels in mijn ogen. Als ik dich zing, wil ik ze vragen overal. Du bist het beste wat mich oets is overkomen. Mer es dich einmaol in 't LVK carnavals vastelaovesrepertoire zits, kriegs se hiel dèks 't stempelke op diene kop gedrök van: dat is 'ne vastelaovesartiest. Ich gaon miene eige weeg. väöl anger nummers, die ein zomernummer en ein oktoberfeestnummer en ein rocknummer. En eigelik de nummers die ich maak qua meziek boete 't traditionele, die waere hiel dèks vergaete. Dus dat vind ich zelf waal ins hiel jaomer. Trèk dich ouch aan, de blaos of de derm. Kóm nao dees propel toiletjuffrouw. 't Is nörges zoe sjoen, zuver en werm. Zèt dich bie dees propel closetjuffrouw. Ich waor de toiletjuffrouw in 't madammekoer. En jao, ich haw waal van speciale rolle. Want zjus es se ein typetje kins speule, dan kump dat theater waal in mich los. En dat vind ich ouch waal leuk. Op Sophianum höb ich bieveurbeeld Cruella gespeuld. En jao, nog waal hiel väöl anger gekke typetjes. Van Cruella de Vil, van de Dalmatiërs. Zoe'n heks, zèk mer. Zoe'n mit wit en zwart haor. En zoe'n groete bóntjas. Jao, is toch heerlik. Kóm mit mich mit, kóm mit mich mit. Blaos op de dikke sjiemel, speul op dien trompet. Kóm mit mich mit, kóm mit mich mit. Want es de veugels oet, gaon v'r ins nao bed. Ich loer nao de lui en ich haol de energie oet de lui. En dan steis se zelf ouch mit volle poele op dat podium. En natuurlik, aaf en toe es ein samewirking dao is, dan is dat hiel gezellig en dan is dat ouch hiel apaart. Mer ich vind 't heerlik óm allein op die bühne te staon en mit die lui bezig te zien en te kieke wat d'r allemaol gebeurt. En dao höb ich eigelik geine neve mich veur nudig. Kóm staon op de steul of dans op de taofels, hang aan de lamp tot die 't begief. Want deze vrundsjap is ónbetaalbaar, veur gein miljoen wil ich zónger dich. Natuurlik höb ich eine druim. Dat is natuurlik toch waal ein kier dat LVK winne. Es se ach kier in de finale steis en nog waal ein paar kier derde en veerde wuurs, dan zits se hiel kort bie. Ich zou 't gewoen nog hiel leuk vinde óm mit ein traditioneel leedje weer ins 't LVK te winne. Mer noe jao, v'r zulle zien. V'r gaon nog ein paar kier probere. Ich zing, dans, hol al oet de kas. En beter dan dat löp neet in de pas. Spring, hos en 't leef neet allein. Dus vier ich 't leve zónger chagrijn. En zoe wie 't huurt, woort geer in de buurt. Óm dat mit mich te beleve. Dus gaon veer weer same, wie zich dat huurt. Veer höbbe de daag van 't leve. En wat ich ouch waal hiel gere zou wille, jao, is mesjien ouch waal ein kier 't theater in. Mer op ziene tied. Dat mit mich te beleve. Dus gaon veer weer same, wie zich dat huurt. Veer höbbe de daag van 't leve. Veer höbbe de daag van 't leve. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brand Bier.